Twi rumuo a romwi Tiprasa sikla siklirokno khlaijagwi tongo thokaimung. Constitutional solution ni kok sawi hastwk amchaino tungphla rwnani bagwi chaitokmung naharjak Lal Motha. Chasal horo Hatai Kotor amchaio BJP ST Morcha ni hakotor achukphang MP Samir Urang chopropjakmani patimungno twiwi koktisalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino koksilchamung tisakha haste BJP ni khukpang Subroto Chakraborty. Chasal horo Assam Agartala laharni Hatai Kotor amchaio samung sitra tangnairokni yago chopropjakmani patimungno twiwi paithago bukhuk phiyokha BJP. Koktisalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi haste BJP ni khukpang Subroto Chakraborty koksilchamung tisakha. Chasalo Kanchanpurni bodolni kokcha panda paiwi Rajakhor Agulio kiphilwi tongmani lama Hatai Kotorni Bonkumari amchaio samung sitra tangnairokni yago chopropjakha BJP ST Morcha ni hakotor achukphang MP Samir Urang. BJP Jonojati Morcha ni haste achukphang Bikas Debbarma tei MDC Bidyut Debbarma hinwi. A salo borokno malkhungni tikhlaiwi butok khlainani chaitokha samung sitra khlainairok. Swbai sukrup khlaijakha borokni malkhungrok. Phiyaba BJP ST Morcha ni hakotor achukphang MP Samir Urang ni logio tongnai PG nokha sakao silai kogwi patimungno musunnani chaitokya hinkhe mungsaswk patimung sitra patikhamu hinwi. Chasal horni o patimungno belai sejamani kok sakha haste BJP ni khukpang Subroto Chakraborty. Abo hai kheno haste BJP ni khukpang Subroto Chakraborty teibo koksilchamung tisakha. Twi rumuo a romwi Tiprasa sikla siklirokno khlaijagwi tongo thokaimung. Constitutional solution ni kok sawi hastwk amchaio tungphla rwnani bagwi chaitokmung naharjak Lal Motha hinwi. জনজাতি মোর্চার মাননীয় সভাপতি সমীর উরাঁওজি, যিনি আমাদের নির্বাচনের সহ প্রভারীও রয়েছেন এবং সাংসদ, উনি সহ আমাদের মাননীয় জনজাতি মোর্চার ত্রিপুরা প্রদেশের সভাপতি বিকাশ দেববর্মা মহোদয় এবং সঙ্গে আরো কয়েকজন কার্যকর্তা, এমডিসি বিদ্যুৎ দেববর্মা সহ, ওনারা যখন একটা কার্যক্রম থেকে আসছিলেন এবং বড়মুড়া পাহাড়ে যখন ওনারা আগরতলার দিকে আসছিলেন, ঠিক সেই সময় তিপ্রা মথার সভা সমাবেশ শেষ করে যারা ফিরে যাচ্ছিলেন নিজেদের গন্তব্যে, অতর্কিত তাদের মধ্য থেকে একটা বিশাল সংখ্যক উচ্ছৃঙ্খল দুষ্কৃতকারী গাড়ি থেকে নেমে এবং গাড়ি থেকে ইট পাটকেল ছোড়া, গাড়ি থেকে বিভিন্ন রকম অস্ত্রশস্ত্র, মোটা লাঠি সোঁটা ইত্যাদি নিয়ে নেমে এসে আমাদের মাননীয় সর্বভারতীয় জনজাতি মোর্চার রাষ্ট্রীয় সভাপতি সমীর উরাঁওজি, বিকাশ দেববর্মা মহোদয়, বিদ্যুৎ দেববর্মা সহ সবার উপরে নৃশংস প্রাণঘাতী আক্রমণ করে। গাড়ি ব্যাপকভাবে ভাঙচুর করা হয়, গাড়ি থেকে টেনে হিঁচড়ে বার করে মারধর করার চেষ্টা করা হয়। তাদের সুরক্ষার কাজে নিয়োজিত যারা ছিলেন, ওনারা যদি সঠিক সময়ে সঠিক ভূমিকা পালন না করতেন, তাহলে হয়তোবা ত্রিপুরা রাজ্যে 23-এর নির্বাচনের আগে ভয়ঙ্কর রকমের একটা অস্বস্তিকর, উদ্বেগজনক এবং কলঙ্কিত ইতিহাস রচিত হয়ে যেতে পারত গতকাল। আমরা এই উচ্ছৃঙ্খল দুষ্কৃতকারী এবং যারা বিভেদ সৃষ্টি করার জন্য সাম্প্রদায়িক সুড়সুড়ি দিয়ে খুন সন্ত্রাসে বিশ্বাস করে, গণতন্ত্রের কথা বলে যারা দাঙ্গা হাঙ্গামা বাঁধানোর জন্য, পাহাড়কে অশান্ত করার জন্য উঠে পড়ে লেগেছে, তথাকথিত তিপ্রা মথা বা লাল মথা, তাদের এই ঘৃণ্য ষড়যন্ত্র, চক্রান্ত এবং আক্রমণের তীব্র নিন্দা এবং ধিক্কার জানাই। Abo hai kheno a salni patimungno twiwi tamo hinwi sejamani kok sakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Rampada Jamatia, khwnawi nailaiano. Omo wngkha miya 12 tarik November sanjao Bormura Bonkumari jagao o hatai kotoro chini Sarvabharatiyo achukphang totha sabhapati Samir Urangji tei chini Tripura rajyoni sabhapati Bikash Debbarma ji, Honorable MDC Bidyut Debbarma tei ex MDC Patiram Tripura borok jokhon Kanchanpur ni soba paiwi nai phai tongkha, bises khlai Samir Urang jini Delhi o thangani nango hwnwi nai phai tongmani lagat Bormura o malaikha Tipra Mothani kisu usringkhol, jara boni supporter Agartala ni phirok tongmani Bormura malaikha. O borok gari theke nokhawi nai chini gari nukha hwnkhe no bono tokru sokru khlaikha, Bidyut Debbarma latharo akorok bai tokkha yokha, gari bisingo khlaikha. O loge loge jara boni PG tongnai rok borok baidhyo wngwi nai koyek round guli ma khlaikha, ma kokkha. Ebong borok haikhe kokjakya wngkha khe hoito borokno butharwi paikhamung, omo hai kheno borokni je nukjakmani. Bono selengwi omo hai samung chwng to omo hai no chajakya chajakya joto jonota jonardonni bwskango tisai toboni naio. Omo hai kheno mamlaisai ADC o Tipra Motha sorkar hi borok aro khomota phaimani pore mamlaisai Tiprasa no bujak tokjak wngkha, khotigrosto wngkha, sak kaisa ya bwrwi bono porjonto bu tok khlaikha, nok sokkha, pukhri rok phiyogwi rowui nai, a rok bis rok luwi nai, a rok roi chakha, wak tok tokrwi tlang thangbaikha, lutpat khlaikha, omo hai wngkha. Othocho Tiprasani bagwi mamlaisa kaham hogwi nai, songram phunuk hwnwi wngwi tongo. Oro asol tongmani kha khe Tipra Motha no age Lal Motha tongnai no duskritikari, age je dangabas rok aroni thangwi kopologwi nai, boroni madhyome no omo hai wng tongo. Hwnkhe oro jeswk phano o borok bono MDC, o Pradyut Kishore Debbarma bo jepha holak sithwng. Hai phano boni kok nanai kwrwi, o kaisa kuno dol ya, omo khe ta sontras ni dol, omo hai khe ta nukjagwi tongkha. Borok bono jodi sothik bhabe control khlai ya hwnkha khe, khlai maya hwnkha khe, phainai salo chwng bo haino oboisoi attorokkharte chwng bo haino bwskango agoknai. Omono boni loge loge ang chini tang twi chanai sadharon borok kamio tongnai rok, sikla sikli rok, norok ang koyani musugo, o Greater Tipraland bihing hogwi nai, o chini ADC ni kwchar rogo Welcome Tipraland rok hi, o aroni o signboard khasiwi nai, bibranto khlaijagwi nai, nirok bibranto tang di, o karone nirokni jibon, nirokni laibuma ses wng thang painai, kaje aro the komoli, aro the yakai phaiwi nai, kwbwi kwbwini desh do swnawani chini borok dophani no bwsa bwtwi rwngjak swijak khlaiwi nai, chwng rang ri gwnang khani bangwi nai, bo Bharatborshoni jeta uccho sikhor tlang thangni je uansukmung gwnang, oro jaga phaibai di hi ang kobogo. Kaje nirok kuno obostha teno omo hai bibranto wngmani jaga thangwi nai, tokhro sokhro wngma jaga thangwi sakno hor bisingo ta kok sodi. Aswkni ani ahban, ani samung. Miyani o patimung no sago koijon sago dukhu mankha? Aro to o MDC Bidyut Debbarma to malha, malha chini president bo haino kom bisi sur malha, glass rok akorok chwrabai leha, it rok kokmani abo khitarmani nangkha, omo hai khlaiwi nai. Tin char jono to ahoto wngha, haiphano se Bidyut Debbarmani kwbang kuk wngkha ta. Tei Baburam, abo bo haino, Tripura bo bo haino wngkha ta. Miya Tipra Mothani je gathering wngma bai 2023 o Jonojati Morcha o kunu probab da kwlaina? Abo emon kisu probab ya, tai hwnmale CPM o Tipra Mothano kopolwi nai saka twi phai nai khopolwi phaima si ble. Vote to jokhoni vote wngphro, jokhon CPM bachanai ble, Tipra Mothani 80% pari CPM o vote rwnai. Borok tabo hai phunugwi nai, saka o khe phunuk hai tongmani se deba. Chwng to thangnai uponirbachon no nukha ble. Borok swbano vote rw. Tabo bo chwng to sibo. Horo hwnkha khe ba no CPM, salo hwnkha khe Tipra Motha. Age phai tong khe. Chini aro bo pairi swijak. Bumung poito swijak. Bo bo jagani bophuru bo twma wngwi tong. Kaje omo chwngno sa yok ble. Chini aro proman bo tong pari tongo. A salni kokthum pandao haste BJP ni khukpang Subrata Chakraborty tei hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia no karwi bo manjakha BJP Jonojati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma akosong. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang.